Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui thuanc riu e. New Hope Ministry International Online Devotion Worship Service khou kadamla nchamna bammei meic kathuicna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam nchuinzakmei neihla zinggaymei naimei sw kandiu. Sei aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou nimei lu Rachel Panmei kakhou rui meic guayna kingtow chamlou puni. Gaychamv Reverend Doctor Daisuak, Executive Director, New Hope Ministry International kakhou rui kingtow chamlou puni. Latdyn, Nchumhmei Thiak, Isaiah 55, verse 8 to 9, mi tuang latdyn bangc khou aniu tuang gaychamv dinhpouc rui dinclou puni. क्या है दुनिया, क्या है ये दिल? मर जाऊंगी बिना तेरे प्यार की, यीशु मेरे जान, मेरे मोहब्बत सिर्फ तुम, सिर्फ तुम, मेरे मसीह। मेरे लिए उसने खून बहाया, मेरे लिए जान दे दिया। यीशु मुझको अपने बाहों में लो, सिर्फ तेरे बाहों में चैन से जीऊंगा। क्या है दुनिया, क्या है ये जान, मर जाऊंगी बिना तेरे प्यार की, यीशु मेरे जान, यीशु मेरे प्यार। क्या है जिंदगी, क्या है ये दिल, मर जाऊंगी बिना तेरे प्यार की, यीशु मेरे जान, मेरे मोहब्बत सिर्फ तुम, सिर्फ तुम, मेरे मसीह। मेरे लिए क्रूस पर कुर्बान हुआ, दिल को जीत लिया तेरे प्यार ने। प्यार से मुझको जिंदगी दिया, मुझको बचाया, नया जीवन दिया। क्या है दुनिया, क्या है ये जान, मर जाऊंगी बिना तेरे प्यार की, यीशु मेरे जान, यीशु मेरे प्यार। क्या है जिंदगी, क्या है ये दिल, मर जाऊंगी बिना तेरे प्यार की, यीशु मेरे जान, मेरे मोहब्बत सिर्फ तुम, सिर्फ तुम, मेरे मसीह। Neihlamei salam rui meic mathiuna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu Advent tuang duan swna, kaduan kaduan swna aniu Ravguangc lungc guangloumei tuang lam khou hei aniu rancham kan the. Hei ki thu, sa rammei ganv khou Kanac Mpouh Jisu Khrista tei kandih khou lungc guanglou e. Khatni sa rammei cham hei dinclou e tw the. Sei ruina sa rammei kummei tan chumhliangmei thiak khou mi tuang cham hei tii guang e, khatni Kanac hei tii lungc guanglou e twmei tuang lam hei aniu mata khat zauc cham khou twna ning the. Mbu layna Isaiah 55, 8 le 9 khou tei ruina hyloumei ta aniu makum zauc khou twna ning the. Heikiu thu kum bo, Ravguangc tuang thiak hei thu gayliang, chumhliang, nthuihliang e. Aniu maansei nunc tuang thiak le bat tap thap e. Aniu tuang maansei tuang thiak e thu guang tang mak ge. Ki Ravguangc tuang thiak e thu nchumhliang, charamei tuang thiak, nthuihliangmei thiak e twna hylou the. Mi kiu tu kumhmei tuang si sw ni twna, Ravguangc tuang thiak ki tabui cho twna, twmei ta aniu mata khat zauc cham khou twna ning the. Ravguangc tuang thiak hei kahaw khou na ra di the. Kanac Mpouh Jisu Khrista lungc guangloumei thiak na ramh e, cham tiiloumei na ramh e. Maansei kapahmei, kandih kapahmei, kamei ruina tatmei tuang thiak kaguay hei bai the. Aniu maansei nunc le kakhatmei, machutmei, tamhmei le bai the. Thau rey khou na ruina aniu zauc ta thay e. Heikiu thu Ravguangc ruina Abraham tei hei kadah lana, Ur khou marammei nungaina, kakai kakhun lauziu bang naina nungaina bammeipu ti hei, nrianloumei tuang ramv thangc tei nang tat tho, tat ri thei, ai nang khang suaihiamlou puni, kandihmei guayna pu tiswlou puni na salou kanmei ta aniu thay e. Heikumna, tau Joseph ti hei ni, kakai khatni kakai kakhun guayna ta kalou nimei hei Joseph, Jakob na, pang khou, naurey liangmei ru khou bammeipu ta kapah khan de. Kachai bungc, tanbaekmei ningtingmei azuh nai ki, mi nunc ta kapah kap mak e. Nthiam liangmei, anac liangmei, Joseph ti hei kau thangc kamei rui pun kulou puni, kakai kakhun guayna ta kalou khang twna. Mbu layna aniu rui thay e, David hei lauziu gaenghmei, alauna khat ti hei Israelmei guangc khang kadahlou kanmei ta aniu thay the. Sa ta kumna, kachai bungc ningting takmei, pum gaymei, pum luan khou ni thay mak, ningting khou ni thay mak, hiatmei na kai de ki, mi nunc guayna ta Ravguangc rui kapahlou kan mak e. Nthiam liangmei, alau liangmei, nsuan liangmei tei David ta ni Israelmei guangc khang kapahlou kan e. Mbu layna kandih pang kumna kamei ruina kabam kabam kapahmei hei ni charynna zaucpui the. Israel maansei thay how makmei bam, kandih tin khou thaeng bammei, kabam si kahak ra makmei, tau rou rou na naimei bam ti hei, kamei nunc khang the twna Israel ti hei kamei ruina kapah palou kan e. Mbu layna Bethlehem ti hei, Anac Mpouh Jisu Khrista pulou nimei bam khang the twna kapah palou kan e. Mi hei ni angak de. Kalam tu Bethlehem twmei hei zip rina bammei tuang nam khat de tu e. Ramh mung khat si mak e. Khou ta maansei ningting takmei ni pat mak. Ramh chu ri ri dai thangc mak hakmei bam khat re tu e. Heikum tina tau e Joseph, kapu kapouc nunc guay na bam di the ki, Bethlehem khou lungc ni mak nga, Galili kum ta kabam baih baih hei ta kumna lungc ta ngam kan de. Maansei si lungc bam ni makmei bam de Bethlehem hei. Thay mak khe maansei rui. Tiki Ravguangc ruina mi bam hei Anac Mpouh lungc guanglou nimei bam khang the twna kapahlou kan e. Ravguangc tuang thiak e thu bai the. Kamei ruina maansei ta kapahmei, kandih kum ta nam kapahmei hei, kai liang, dai thangc mak liang, nsuan liang, thiam liang, anau liang twmei guayna ti hei, kamei ruina katuang taanv dai, charynmei tuang taanv dai, taanv guang khang hei, heikumhmei nunc tei rui kapah e twmei aniu kahawna khou ruina thay the. Aniu Christmas tuang pary thu, rana thayna, meic guayna thay bam gaymei rana di the. Tiki hei tuang Christmas tuang pary hei, kariu lana aniu zauc sin kai dat lana thay bammei pary ta, aniu zauc kai dat lana, Ravguangc tuang thiak hei tabui si cho twmei ta aniu louna paralou khang sw khou twna ning the. Aniu ruina thay the. Romanmei guangc ruina Bethlehem, karam karam hang tat lana kazanc chan ni the, kazanc hi kaina chak hang kage nai twna Mary kanei Joseph hei ne aniu rui thay the. Bethlehem hei kapu kapouc karam di the, kaniw nam the. Kum tim thu Galili khou ruina Bethlehem tat lana zanc chan ni the twna tat the. Tana Bethlehem guang tang rap tu khou thu Mary hei kapumc ri bammei tei hei puan khang chadi chadaw bam the. Hei ganv khou ta kaniw rui na, kai hei phu pat phu the, khat si phu taw mak khe. Hotel daihmei nthiammei zauc the, gari karam pak kei pangang zauc the. Khat sini kabam mei khe. Nkham bu tu, guay kai khat na mak hei khou si, nuh the khou si pu la khou twna, guay kai ta, gu kan the. Joseph rui na pu gaymei khat swna, pu tuang thau ta lana, hei guay kai hei gay nthan thiak thelouna, guay bo kaniw hei puan ganlou lana, hei kummei tei rih kuak hei swn than lana, magau nthanmei tei, nthan thiak themei tei bamlouna ni sw bang khatni nuh e. Tiki thu, Ravguangc Jisu Khrista rui na puanloumei bammei thu, guay kai, khou ring rui na bammei kai ta khou, hei kumna puanlou kan e. Charyn e. Kailiangmei, kailiangmei bam tei Ravguangc rui na, kata, kabo, kapou lana, Ravguangc Jisu Khrista hei puanlou kamei ta aniu thay the. Mbu layna, angakmei twmei thu Ravguangc tuang thiak the. Ravguangc Jisu Khrista, guangc guay guangc, kandih guayna ta kalou nimeipu, Rav guay Ravguangc, puan guangmei hei. Kalou sam kumna, tau hei guangc kai, kumna five stars, lungc kai chakikmei kai khou, puan guangmei tei, kazi e twna aniu thu ning e, kakhan e, tiki hei ta ram khe, guay kai khou. Mbu layna, sa kum kumna hei tau hei guangc guay guangc, kandih guayna ta kalou nimeipu hei, kandih khou lungc guangmei hei, aniu rui maansei nunc rui na, kahawmei, chwnmei kummei the aniu tuang thiak e thu kum bo. Ravguangc Jisu Khrista kapumc tan naina, kalun kacha gayna, thuy thik thikna karana kata simriap thayna, num rap khou rui na, parama ai hei Ravguangc nac the tw rap si kazi ni tuang e da. Tw the, ki Ravguangc tuang thiak tw bai the. Ngana swna lungc guanglou the. Ngana twmei kiu nsuan baengmei, karana kata tingkam thay makmei, maansei rui na kakhang titu tizang, duiloulou, karana ramh sw thay ngam makmei, nsuan baengmei na launa swna lungc guang tuang de. Charyn e, Ravguangc tuang thiak e thu, aniu tuang thiak le, bai the. Aniu rui na machutmei le, katuang machutmei thu, bai the. Mbu layna, Ravguangc tuang puipu sw nimei hei ne, tanbaekmei, ningtingmei, kaniw zanc tatmei, maansei guay rui chakhwang swna bam gaymei maansei ta ni kapou khat mak ge. Joseph le Mary hei maansei cham cham kan kai kamei lungcsimei, kanei lat ta lat theina ni maansei rui na thaylou makmei, maansei rui thay how makmei na, kanei ti hei kapou palou kanei, angak e. Mbu layna, kanei ta Ravguangc rui tabui swna kapoulou tho. Ravguangc Jisu Khrista puipu khang tui the tho. Kanei hei lungcsi, latrik la sw thay mak, meic mang khou kailiang, nsuan liang bam sini, kanei lungning thu nthan the. Lwmmei khou tip e, Ravguangc ta nzian e, chakhwang sw e, mi nei hei. Kiu kumna thay bo. Ravguangc tuang baanchara rui Mary khou salou the, Mary le, ping riu. Nang hei Ravguangc Nac Mpouh phungc bam the. Kumna kazanc Jisu twna thulou de, na sa khou tei, Mary rui na kaliang bam nuh ni e. Ai, nang bam khwan ta kaliang bam nuh hei, hei ta tu swlou bam khe, meic baihmei ta swlou tho. Ai thu nang sa bammei lat ta maansei khou ni sa da han thay mak. Hei ma maansei rui thay, kari ta thu ata tap kakuam luilou puni tei, gaymei how mak khe, singmei rana, ping tu rana di the. Ai hei tu sw bau mak khe. Poubauhmei, ai nang ta nzian de ke baihmei ta phu thau tu kam mak khe. Guang nimei tuang luan hei ramh khat si thay mak khe. Ping tu rana di the. Maansei rui sa kasi nimei, lou kei nimei, tap kakuam lui nimei ta ni de kalung ni khou naimei. Tiki baanchara rui sa rap tu khou, Mary hei, Ravguangc le, nang rui sa e ta kumna ai kum lak ni cho. Nang nac kiu ai phungclou puni the. Ai nuh the twlou kan de. Charynmeipui. Joseph ni kum the. Joseph hei pauc sw rap tu khou tu, kalungning pak the. Ngai mak khe. Kumhmei tuang sini hei Mary liu hei ni, anei hei ti nzianna ai, hei ti lwmna bam tiki taw, marammei nac phungc pat the tw bammei hei thu, ai kata nzian asing bam sini, Ravguangc rui ni nuh tuang mak khe. Kandihmei riang ni ramh mak khe, ai hei kata now ta ni di the twna, kalungning khou kakhan bam rap khou, baanchara rui kakhou guang ta san the. Hei, nang kakhan bammei ta tuang pagay mak khe. Mi hei Ravguangc nunc pou de, Ravguangc rui de, Ravguangc rui kalou puni de tw. Kamei hei kakhatmei ganv khou ping tw rana di the. Maansei rui na sa kasilou kaimei ta sa riu, nam khou rui kathau kan, nam khou rui kathau kan rap tu khou ai hei akai lau maek puni the. Hei tana ram ataw anac guay hei karam kandih kazat maeng a, palat salana lungc puni di the twmei ta how e kamei. Tiki thu, meic guayna ta tingduangmei azuh guay ta kalou lana, kummei ta thu ai, nang samei ta kummei the twna Meri ta kanow khang swna lou kamei hei, charynmei tuang thiak khou sw pat kamei ta aniu thay the. Meri kanei Joseph hei meic rammei kumna ningting tak mak khe, lungc gay changkhiu khou ni mpeyna kha wat e. Tiki thu, kanei lungning than e, Ravguangc tuang nzian e. Heikumhmei pang khou Ravguangc rui na kanei ta kapouhlou kamei tei aniu thay the. Ravguangc tuang thiak thu, kailiangmei, nsuan liangmei, lungcsi liangmei ta sizen e, katuang charynmei tuang taanv taanv ta khang twmei tei aniu thay the. Gay the, ngana hei puan the. Puan tu katuangmei charynmei guang guay guang kandih ta kalou nimei pu rui puloumei ta thu kandih guayna khou ndauh pa khang kage nai the. Ki Joseph le Meri thu ndauh pa ta ngam mak khe. Niamh tw rui, niamh tw rui, kanei kakhan mak khatni nuh e. Ai, maram khou sa bam na khe. Sa e ta anei la ni lwm bam tuang ma. Chanui tuang ngam lana, ai, si, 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 kummei nei khou Ravguangc nunc pulou e ta. Maansei rui kiu, kiu, kiu kuangna malou puni the. Lwm tuang mak khe, kum tu. Nei thu rey reyna, nei Ravguangc tuang simrui hei, ta nimei tuang simrui hei, tana bam kamei guay hei, kanei ning the. Mbu layna kalou ta sa kum kumna kanei rui na, hei ti tingduangmei ranvmei guang kanimei tei sini, tingroumei tei laa lana Ravguangc tuang lat hei piu lana, Ravguangc rui chwnmei tuang thiak khou talou rap, kumlou rap tu khou kanei khou manaw tiilou kan e. Hei kiu thu kanei mik rui Ravguangc tei how rey liang the. Kandih khou daic liangmei tuang taanv twmei thu Ravguangc tuang seba sw taw kan e, Meri kanei. Ravguangc rui na manaw tiilou kamei tei. Tiki thu kanei rui na niamh ma ndauh ta ngam khe. Ki ndauh nimei twmei thu kage nai tho. Kandih ta kalou nimei pu lungc guangmei ta ndauh khang thu kage nai the. Ravguangc rui na ndauhloumei hei, baanchara nunc rui na ndauhloumei thow ta kapou ta kam bo tw the. Tau hei, tau lauziu gaekmei nunc ta kapou ta kanei. Kummei thiak hei, charynmei tuang thiak the. Lungc gay changkhiu ningting takmei kalat sa tatmei nunc ta kapouna swlou kan tu ni tuang twna, kazi ni tuang twna aniu tu kakhan the. Tiki thu lauziu gaekmei, lauziu gaekmei nunc ki tabui, kakai kalau maekmei nunc, kaniw lauziu rui tat tatmei ta kaniw kai swna bam mak kumna ruan ta bam gaymei nunc the. Kaniw lat sini lou mak khe. Pey kai kaniw kumna kaniw lat sa sing se kaniw lat ta lou mak khe. Kailiang kamei, phuamling khou, nam khou kailiang kamei tuang mei nunc the, lauziu gaekmei nunc. Hei kumna Ravguangc rui na hei nunc khou tau gay liangmei hei baanchara rui na kandauhlou kan tuang the. Kaniw rui na thay hei pary tei, kaniw chu rap tu tu, aniu maansei guayna khou ndauh kadat dam khou, aniu mik kahak rui zauc rey khou, Bethlehem tana kalum the, ngauna ta how the, phualou chang the, baanchara saloumei guay tan sum guang the. Hei tang tu tu kaniw neihlou neihlouna kaniw tuang pampuk, kaining lau gaymei khou kumna sa the rap tu tu mathang mathang mathang, kau khou bam gaymei guang nunc, hei guangmei ta military, sipai nunc, mei chakmei daihmei, ningting takmei guay, ravchaptatmei guay ni chu ta ngam kan the. Nchumhliangmei thiak, Ravguangc tuang thiak kha, gay liangmei, thuy liangmei thiak e. Hei kiu thu kum bo, tabui sw twna ningting takmei karuh khou pumtan naimei kaniw lat sa samei, kaniw lat sa tatmei nunc khou na kasa mak ta, tw e the. Aniu rui thay the. Kau khou bam gaymei nunc guayna khou salou ta kau khou lungc gay chingkhiuna bam gaymei kaniw pang khou na kha, hei tuang cham hei rana tang kani di the. Baihmei nunc guay ta ni tu thay bam si nuh e twna, lungcsimei nunc, hei kum mak ge tei tau hei kaina, Bangaymei nunc guayna ta thu chu dan tuang khe pary hei. Cham hei. Kum twna, kailiangmei nunc khou salou kani tu ku ka, ka khou bangaymei nunc ni thay puni the twmei ta thay the. Hei kiu tu, tau hei lauziu gaengmei nunc rui na, neilou lang a, hei tuang cham daihmei cham hei, kaniw rana khou lou ngam tuang khe. Lauziu kaipouc nunc, kummei ta kaipouc, pou nunc khou tei tar mat. Kum the, aniu khou kum the. Ravguangc Jisu Khrista hei phungc guanglou the twmei hei sa puni de, sa ni the. Kamv baih dam khe kaniw tuang, rakha khou rui thu, kaipouc nunc khou rui thu. Hei kumna mathang mathang pana, karup khou maansei guayna rui na thay puni the. Tw tuang the, Ravguangc tuang thiak hei. Aniu rui ni thay e, nam khou kaikhunc khou hei. Latlu daihmei kaphian khou tw the. Nangniw ntu pang nang, nang khou bam rui na, nangniw nking bam nang kage mak, nangniw tak rau kakham bang belouna, ganv sw ganv thau nunc kha, rumlung khou ta dungc a, kangum, kangum, kangum taanv the. Kaniw rana kha, sw the thay the. Baihmei, ntu pang na baihmei. Guay ta tu thay dam khe tabui kaphian bam cho pou nunc. Sai nunc bui kaphian bam cho thay dam khe, maansei khat si thay, kaniw na kha thayna taanv kan e. Hei ta the aniu tuang thiak. Kei Ravguangc tuang thiak thu, nchumh diang, gay diang, kalam kiu thu. Maansei kapumna, lungcgaymei rui ni, lungcsimei ni, ningtingmei ni, mpangmei ni, mbaumei ni, meic guayna rui thay nuh khang. Tabui tei thu, tau, chuan chamei, kailiangmei, lungcsi liangmei, kakai kalaengmei, amei, lauziu gaengmei nunc ta kapou lana, Ravguangc lungc guangloumei tuang cham hei ndauhlou tuang e, charyn e, charyn e. Mi tuang thiak hei Ravguangc Jisu Khrista rui na puloumei khou na ramei mi tuang thiak sw, tau kaimei nunc, tau hei, chuan chamei nunc ta kapou lana, katuang charynmei tuang taanv taanvmei hei. Aniu zauc da khou. Ravguangc Jisu Khrista rui na daic thau lana katuang ministry luai lana, ravchaptatmei nunc, heikumhmei tei, baihmei nunc guayna rui na, Jihudi gaymei rui na, kati hei cross khou thaeng luai kan the. Zaeng na nei thumh tang ringcthau dat kan the. Ringcthau dat kanmei kiu kum bo, thow khou, thow ta kapou dat kan bo, ringcthau datmei tuang pumc hei thow khou lianlou rey liang bo, ntumei khou, Mary Magdalene twmei pui khou. Hei ta the. Ntumei kiu tu kum bo, Ravguangc Jisu Khrista rui lungc guangloumei ganv khou thu ntumei hei mpeyna khat lou keyna second class citizens kumna bam tuang the. Hei kiu tu kum bo, ntumei nangniw thu kai khou dui zabu, phey sau, napsuang, ngana nunc ta zauc khou ni de, kai khou na kabam ni de. Hei kiu si nangniw pi ngum ni de, kapaeng kazaeng ta dam mak khe. Ta Women Society lun cham ni na, kumpui ta aniu tuang fundraise nai na, kumpui ta aniu tuang ngai nai na, twmei tuang khou ta dat nuh mak khe, ntum pang kai khou na. Kapaeng ta na, tammei kiu si ravkai ku khang. Ravkai lungc kiu si lou sa riu nangniw. Lat than riu. Nangniw pi ngum bam mu rui riu ntumei tw di e. Heikumhmei kai kamei ntumei ti hei Ravguangc rui na kapou lana, zay thau lana piulou kan e. Kamei rui Mary khou sa kan the, Mary le, nang howmei tei khatni chumei tei, aziammei nunc, nang pammei nunc khou dup mak bang gaymei tingzam nunc dei hang ta keyna, gaychamv hei dinclou ti tho twna dinclou kan the. Ntumei rui na how rey liang the, Ravguangc Jisu Khrista ringcthau datmei tha. Khatni ringcthau datmei tuang gaychamv hei ni kaniw rui na dinclou rey liangmei the ntumei. Ravguangc tuang thiak thu charyn e. Aniu tuang thiak thu tu kum puni bo. Cha, Ravguangc tuang ni khou kazi nimei, gay liang nimei thiak, chumh liang nimei thiak thu, ravchaptatmei nunc Sanhedrin pang khou, ganvchu ganvthau nunc hu khou, thik tw palana, chi zaeng hu chi ai na khanungc samei tei, ai Ravguangc na dei tw ning the, theina ringcthau dat puni tw ning the, zauc thu he. Tau thang mi, mik ra how ni, ai sa na hena, twlou rap e tat tat, nthakmei khou limlou kumna zu zu khang ning e na. Pilate, nang ata cross khou thaengloumei tei lwm mak nganv tau chap chap chu tw bam nuh ning e ki thu, Ravguangc tuang thiak le aniu tuang thiak thu palat the. Ravguangc tu chuan chamei, anawmei, lungcsimei ta kapou e. Mbu layna tau hei Mary rui na, kaziammei nunc ping adup ma bam gaymei nunc khou sa la ra kha tu. Pui le Mary le nang kumhmei tuang chu nu. Wanzou zang bou la ni. Kumhmei tuang chu rei rei yung. Na suk ran riu maramei chu ta kumhmei pari. Charun ro bammei ta. Twna kaziammei nunc guay ta lwm kha e. Ta Peter le John hei ni lwm mak e. Lwm ti mak nga the, kanei rui na tarou hei ngang tak nga. Tarou hei ngang tak nga, pangak kamei tei. Zauc rap tu khou tarou hei karaeng mak tu, o, Mary sa bammei chum si chum mak khou ni nuh ni tu. Twna, karaeng de hei twmei ta how lana, pak kaina dup dat kan de ne. Kanei rui na Mary tuang lat ta lwmmei ti tu, tarou hei zuan mak nga. Mary rui na ariumei how bam khou ta tana, Poubauhmei, Rabbi, Rabbi, twmei hang cha ai ni how ni e, nang ta how ni, ariu ni e na kau bam ni tuang the. Kum mak e. Tarou twna khou zauc karaeng mak ra, khou si lwm mak e. Lwm ti mak nga pakei ta tuang the. Hei khou ta Ravguangc rui na kaniw ding khou guang che nangniw ata lwm mak ta zauc tu che. Ai the. Hei kumna kamei salou kan e. Nangniw ta how the. Chu the. Mi tuang gaychamv hei kandih tin padeih thangc nangniw tan lana ro ta tho. Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei zanc khou rui na duiluplou gay ti tho. Nangniw tat tho twna Ravguangc rui ndiulou kan e. Charyn e, kaziammei nunc ki thau cho sa da khou. Galili, kai hak kamei maansei rui na thay makmei bam khou rui na guangmei ta e, khou nimei nunc di e. Lairik la sw thay mak, rammei mi ta khat si thay mak, lungchikmei, kai ling kamei nunc di e, kaziammei nunc hei na. Tiki kaziammei nunc khou taanv dai lingmei, kage dai lingmei kandih ta katlou nuhmei tuang taanv hei phulou kanmei tuang e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na katuang charynmei tuang taanv dai taanvmei hei, chuan chamei, lungcsimei, anawmei, nthiam kamei tei kamei rui piulou e. Zumhmei tuang thiak the mi hei. Charamei tuang thiak, gaylingmei tuang thiak the. Heikum tina the, nang ai nrukmei khat swna, ntau hei, how tau khou, su zauc kumna, lungc bam gaymei nunc rui sini, tingkum pha khat, hu hang tei, mi tuang gaychamv, kalou nimei tuang cham Ravguangc Jisu Khrista tuang gaylingmei tuang cham hei aniu ni chu taw tuang the. Nchumhmei tuang thiak rui na phungc guanglou tina, gaylingmei tuang thiak khou phungc guanglou tina, nang ai kakun hang maansei thay makmei bam khou sini, mi tuang gaychamv hei lou taw lana tau hei neihlouna, Ravguangc ta thuanc kuna, neihloumei tuang Christmas hei ngai khang aniu sw bammei tuang the. Nzianmei nunc guay le, aniu thu zanc thiammei di the. Ai thu nsuanmei da, ai thu lat ni sa thay mak, ai thu heikum dei twna kai rey rey bam mak khe. Ravguangc tuang taanv dai taanv nimei thu lungc gay chingkhiumei, pumtan naimei, kaniw la sa tatmei nunc rui na sa pang dei, Ravguangc rui kapou pang dei twna ning bammei thu ta, mi ta thu Ravguangc tuang thiak ram khe. Aniu rui na ningmei thiak de. Ravguangc rui na nang ta ata lungcsi bam khwan sini, zanc thiammei bam khwan sini, Ravguangc rui na piulouna bam the, piu bam puni de. Aniu rui na kage nai liangmei thu, Mary le Joseph kumna lungning thanna, lwmmei kham tip lana, tabui tabui guang nimei tei how si bam khwan sini, pingramhmei rui padeih bam khwan sini, Ravguangc tuang chwnmei khou ai ta ni de. Ravguangc rui salou pui tei yak tw lak khe. Ravguangc tuang lat hei kaganv kathuic piu ni de twmei tuang chwn lungning thanmei nai ra pui tei thu, Ravguangc rui na nang ta ni ata ni katuang charynmei tuang taanv dai taanvmei khou hei aniu ni kazauh puni de twmei tei kumna salou ni the. Heikumna Ravguangc tuang thiak hei ntau nganvna, heikumna kathiak ta kalai mak bam e. Aniu maansei rui tu kakhat mak khatni nuh e. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou e de thu, Ravguangc tuang nzian thaymeipu, ngamv naimeipu, lungc gay chingkhiu khou kanganv tangna lungc gay bampu de the. Kanac nunc ta tu charynna nzianna gaeklou puni de. Ryanra tingduang mak khou tigu lak khe, nau swnu kai dat lak khe, kage nai mak guay zauclou puni de. Neihloumei rana kha ariu puni twna aniu rui na tu kakhatna, Ravguangc rui na tu kumna kanac nunc ti hei tingduangmei ryanra mak khou tikailou bammei cho hei ta tu kum tam mak khe. twna aniu tu kakhan e. Ravguangc tuang thiak thu kalay mak ge. Kanac bam khwan sini, ryanra tingduanmei ni ariu de, neihloumei ganv ni nai e, ngau swnum kaimei ganv ni nai e, lungning bakmei ganv nai e, zakmei ganv nai e. Aniu hei panty tuang khumhmei ni mbap tow e, ndeihmei ni, khiakmei ni raguayna kanac khat sw bam sini mbap tow e. Mi ta tabui sw tina tw the, Ravguangc ruina aniu ta piu ni lana, kanut pat kanut gak, zay pat zay gut, laibu kasiamhmei ta kumna aniu ta kasiamh bam timei thu, panty khou kai kai ku ku, simei tei ni ariu, gaymei ni ariu, ramh guayna mbap tow bam tuang e. Mi hei Ravguangc lat rui sa e, kakhou lwmna nzianna kamei ruina samei ta piuna ta mak ngaimei nunc ta panni kathuic hei gay khang de tw e. Aniu ruina behave tow mak bam khwan sini kathiak hei, ntau hei behave tow mak bam khwan sini gay khang de twna aniu akhang bam khang kage nai e. Ngau swnu bam gaymei ni nai e, lungning bakna bam gaymei nai e, nowpu kakhou swn chamh lung chamhmei tuang maeng akumhmei tuang sw ni twna bam gaymei ni nai de. Nang ruina ntau tingduangmei tabui ta kai bam chomei tu thay mak ge ki tu hei tu tu thay e. Pa bammei guay khang gay khang de. Ravguangc rui nzian tina aniu ti hei kasiamhna piu ni nana kamei ruina katuang charymei tuang tandai hei taanv khang kaniw kamei ruina chamdanv bam tuang e twmei tu thu aniu thaylou khou. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc ruina kaganv charapmei ganv khou kanac tuang pulou ndiulou e. Charamei cham hei tiilou the. Charamei tuang thiak khou kanac hei ni ndiulou e, cham hei ni tiilou e. Nchumhliangmei tuang thiak khou rui maansei khatni kandih ta kapouhna katuang charymei tuang taanv hei taanv e. Heikum twna nchumhliangmei tuang thiak khou katuang gaychamv kum ta kanac hei phungc guanglou tina, Jewmei, Gentilemei, lungc gaymei, lungcsimei, mbaumei, mpangmei, tanmei, anaumei, maansei kathuicna ruina katuang ringh bam tuang cham khatni Poubauhmei Jisu Khrista kanac mpouh ta lou taw rana neihlouna aniu thuanc kuna bam tuang the. Mi tuang Christmas ngai khou nangniw ruina kabam baihmei Ravguangc ta thuanc kulou khang mak ge di tho. Kaganv charamei gu khou lungc guangloumei ta ningtow khou, charamei, gayliangmei, tarina machutna bammei tuang cham gayliangmei tiiloumei ta aniu thuanc kuna makumhna thuanc ku bam khou, khatni gayliangmei tuang, nchumhliangmei tuang thiak khou cham khatni kanac tii guangloumei khang tei makumhna aniu thuanc kuna Ravguangc ta lungning seng hang rui neihlouna thuanc kuna ngai khou twmei salouna taanv kan the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Aniu ruina ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei ta ruina bangclou pu diu. Sei tuang lat khatni lu ruina aniu phay chaengkam khou zayloumei riu swna zaylou pu di tho. Salouna taanv kan the. Amen.